Konfrontu ne'ebé mosu iha postu Zumalai, munisípiu Covalima, konsege estraga komunidade balun nia sasán, no komandante PNTL munisípiu refere identifika ona suspeitu na'in-ualu. Informasaun ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, sesta-feira, loron 2 fulan Juñu, tinan 2023. Konfrontu ne'e rezulta mós ita-nia komunidade nia sasán balu estragu. Hanesan motorizada, parabola, kadeira, odamatan uma ninian, i balu mós kane. Depois ita-nia parte patrulha sira atende kedas, i horisehik konsege foti ona suspeitu balu, hamutuk na'in-ualu, agora daudaun iha ona munisípiu Covalima, i ita identifika tan hela sira na'in 10 resin, ne'ebé maka iha tempu badak sira sei bá aprezenta an iha komandu munisípiu para atu kontinua nia prosesu. Kuandu hanesan sira la aprezenta an mós, ita sei promove para hetan mandadu detensaun, depois lori ba halo kapturasaun. Aleinde ne'e, komisáriu mós atualiza informasaun kona-ba joven deskoñesidu balu halo ataka komunidade iha postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, no parte PNTL identifika ona suspeitu sira. No kazu ne'e haruka ona ba Ministériu Públiku. Reportajen Selviana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.